Tere tulemast tagasi minu kanalile. Täna on 26. või 27. märts, ma ei mäleta enam. Igatahes ma lähen esimest korda siin Hispaanias küünetehnikule. Vaatasin Google'ist review'sid, kõik olid väga head, kiitvad. Nii et väga loodan, et on hea küünetehnik. Lasen endale keelküüned paigaldada. Paigalus peaks olema mingi 35 € äkki. Nii et let's go! See koht on ka poole tee peal mul juuksini. Nii et võtsin oma juuksi asjad ka kaasa, et saab kohe peale seda trennis ära käia, sest tegelikult kell on veel vähe. Et kell 10 on mul aeg ja umbes 15 minti kõnnin sinna. Ma tean, et minu riietuse järgi tundub nagu oleks suht jahe, aga tegelikult on päris soe õues. Et täna peaks tulema 22 kraadi siin, võib-olla väikse käis isegi veel rohkem. Järjest soojemaks lähevad ilmad. Aga mis ma olen pusaga, sellepärast, et ma olen veits külmavaras ja nii kui ma olen vilus, siis mul hakkab kohe jahe ja mul on natukene ka mingi pisik on sees. Et siuke peale, ma jõudsin mingi 4 päeva tagasi, just 5 päeva tagasi Eestist jälle siia Hispaaniasse ja pärast seda ma jäin kohe jälle tõbiseks teist korda järjest nii, et ma tulen Eestist siia Hispaaniasse ja ma kohe jään haigeks. Eelmine kord ma jäin täitsa haigeks, aga seekord õnneks tundub, et sain õigel ajal jaole ja täiesti nagu haigeks ei jäänud. Ja lihtsalt sellepärast ongi pikad riided seljas, et külmavaras ja ei taha nagu täitsa haigeks jääda. Pluss pikad püksid on sellepärast, et ma käisin 6 päeva tagasi laseris ja siis pärast laserit sa ei tohi nagu 7 päeva väikest saada sinna alale, kus sa laserit said. Nii et homme saan juba käia lühkõritega, aga täna pean veel olema pikkadega. Et tegelikult saaks lühikeste riietega vabalt olla. Ja ma praegu tunnen, et mul hakkab tegelikult täiega palav mustad riided seljas ka veel. Aga lähme käime küüntes ära, trennis ära ja siis ma update'in, mis meil siin vahepeal toimunud on. Ja hiljem siis vastan ka teie küsimustele seoses meie Hispaania eluga. Ma tegelikult filmisin juba mingi Q&A ka ära siin paar nädalat tagasi, aga ma ei jäänud selle videoga üldse rahule. Ma ei tea, valgustus oli juba kuidagi see asukoht, kus ma filmisin, oli juba ei olnud nagu ei jäänud rahule ühesõnaga. Nii et ma võtsin, et ma lihtsalt blogin ja blogi sees siis samal ajal vastan ka nendele küsimustele. Nii, kus ma siin üle tee lähen? Okei, ühesõnaga, räägime hiljem edasi. Nii, ja see on see koht, kuhu ma lähen. Ma ei tea, kas need veel on avatud või kas need juba on avatud. Ja küüntes on käidud, natukene jäi häirima see, et muidu tegi nagu hästi, aga siit alta selle viiliga võtnud. Et see veits häirib, et siit näiteks jäi suht paksalt, et Eestis mul alati võeti siit alt ka viiliga. Aga muidu äge kogemus ja ma väga loodan, et need küüned jäävad nüüd ilusti mul ka püsima. Et esimene on see, et kuidas sul peale siis protseduuri jäävad need küüned, aga teine siin see, et kuidas need püsivad. Ma väga loodan, et nad püsivad. Ja ma ei tea, täiega ilusti sain ka selles suhtes, tegi nagu täpselt selle järgi, mida ma tahtsin. Suht tõhukeselt tegi õnneks, nii nagu mulle meeldib. Tegi siukse kuju, nagu mulle meeldib. Ainuke asi lihtsalt häiribki natuke siit alt. See nagu paksus just pöialdel, et pöidlad nagu tulid suht paksud siit alt, et oleksin natukene ära viilida, aga muidu muy bien. Ja ma vaatasin, et meil siin kohe on UV-indeks 8. Esimest korda, kui me siin oleme, on nii suur UV-indeks. Nii et ja varjus on siukene jahedam oli mul hetkel. Aga kohe saab päikse kätte ja majade vahele, siis on kõik jälle hästi. Üks asi siin Hispaanias, vähemalt siin meie Torreviejas on see, et väga-väga levinud on igasugused iluprotseduurid. Juuksurid, küünetehnikud, massaažid, kõik asjad. Käid ringi, iga nurga peal sul on kogu aeg mingi põhimõtteliselt, ma ei tea, iga 3, ma arvan, putka on kellegi erajuuksur, kellegi eraküünetehnik. Et see on nagu hästi tavakas siin, põhimõtteliselt sa võid nagu sisse kõndida mingi
ma ei tea, mõtle, et ma tahan täna juuksurisse minna kuskile ja sa lihtsalt hakkad järjest neid putkasi läbi küsima. Joo, kas teil on aega ja suure tõenäosusega on. Mina, ütlen ausalt, ma ei ole julgenud siin juuksurisse minna. Kuigi ma ei ole nagu midagi halba kuulnud Hispaania juuksuri kohta, aga lihtsalt ma olen väga kriitiline. Ma olen väga kriitiline juuksurite osas. Sellepärast ma käisin Eestis juuksuris ka, et ma lihtsalt ei usalda igat juuksurit. Meil on siin juuksi ees ka tegelikult kohvik, aga see pandi juba kinni tänaseks, aga muidu jah, siit saab ka tellida igast asju. Ja siis siin on see juuksi väliala. Ma joon nüüd alati peale trenni pretseaad, sest mul oli nüüd juba teist korda, hästi palju olen joonud. Teist korda peale trenni joon pretseaad, sest et kui ma olen kaloridefitsiidis, siis ma tunnen pärast trenni meeletut väsimust, kuigi mul toitumine on tegelikult väga hea, nagu ma söön hästi mitmekesiselt, mul on vitamiinid, mineraalid, ma magan palju, ma kõnnin palju, nagu ma teen kõike, et justkui seda ei peaks olema, aga ikkagi see tuleb ja see ilmselt ongi siis kaloridefitsiidist, nii et nüüd ongi mul uus rutiin, et peale trenni ma siis joon seda BCA-d, igasugused mingid, teate, ma ei hakka teie valetama, minu arust siin on mingid aminohapped, aga ma ei ole päris kindel ühesõnaga midagi, mida sa muidu ei saa nagu kätte. Ühesõnaga, trenn on tehtud ja meil on ülimõnus jõusaal, me käime sükses jõusaalis nagu All Stars. Siin nüüd põhimõtteliselt meil saab kohe varsti 2 kuud saabki täna, kui ta on 26, siis täna on täpselt 2 kuud sellest, kui me hakkasime Eestist sõitma. Ehk siis suhteliselt nädala pärast saab 2 kuud siin Torreviejas oldud. Muidugi ma olen vahepeal käinud Eestis, aga ütleme nii, et 1,5 kuud on siin gym membership meil olnud. Et väga meeldib see jõusaal, ainuke asi, mis mulle selle puhul ei meeldi, on see, et riietusruumides on lihtsalt nagu nii kitsas, et hästi väiksed kapid, need minikapid on kõigil ja siis seal on mingi hästi väike pink vahel ja siis duširuumid, vähemalt need on nagu okeid, et need on nagu dušikabiinid, et nagu kõik on nagu eraldi kabiinides. Aga ja, muidu on mõnus jõusaal, just see õue osa on nagu nii mõnus ja see kohvik on ka mõnus. Põhimõtteliselt nendel tänavatel ka siin ongi niimoodi, et seal on mingi kohvik, on ju, siis siin on näiteks mingi küünetehnik, siis seal tuleb juba, ma ei näegi, mingi tattoo stuudio, siis seal on jälle kohvik ja siis niimoodi siin kõnnid ringi ja iga nurga peal on nagu mingisugused erinevad kas poed, kohvikud, teenused, mis iganes. Ja see tänav, kus ma hetkel kõnnin, see ei ole mingi peatänav, nagu selles suhtes see on täiesti kõrvaline tänav. Ma olen üldse sentrist praegu pakun 1,5 kilomeetri kaugusel, et sellepärast siin nagu ei ole ka väga palju liiklust ja väga palju inimesi hetkel. Aga ikkagi, nagu sa näed, siis siin on tegelikult väga palju juba siin sentrist väljas, mida teha. Et Torrevieja ka, kui me seda kohta vaatasime, Google Mapsist me endisin kunagi enne käinud, siis ei tundunud üldse, et siin midagi väga teha oleks nii palju. Et tundus ka hästi rahulik, selline teistmoodi kohake, aga oled siin koha peal, siis tegelikult on nagu väga palju mida teha ja on väga-väga põnev ja hästi mõnus linnakene. Just see, et siin ei ela ka liiga palju inimesi, et siin on siuke aastaringselt 90 000 elanikku. Kui suveperiood on, siis siin linnas on mingi 300–400 000 inimest. Pindalalt on muidugi see Torrevieja väiksem kui on Tallinn, on ju, aga põhimõtteliselt ütleme, et suveperioodil on siin sama palju inimesi nagu Tallinnas elab nagu aastaringselt. Olen kuulnud mingisugust sellist nii-öelda klakat, et Torreviejas on väga palju vanu inimesi. Ma üldse ei ütleks, me just rääkisime ka ükspäev Kaspariga, et tegelikult mingi tuttav ütles ka Kaspari, et ta käin siin Torreviejas, et siin on hästi palju vanu inimesi. No tegelikult ei vasta üldse tõele, et ma arvan, esiteks praegu ongi lihtsalt siukene hooaeg, kus sa võib-olla näedki rohkem lihtsalt vanemaid inimesi ringi liikumas
sest tullakse nagu välisriikidest, Põhjamaa riikidest siia. Just vanad inimesed tulevad siia lihtsalt sellepärast, et kondid muidu valutavad, et neil on nagu hea siin süüas kliimas olla. Aga siin on väga palju noori. Ja nagu mitte turiste ka sellest kohalikke elanikke. Siin on hästi tavaline, et igal pool on mingid kanad ja kuked. Lihtsalt nagu keset linna. Et väga tavaline, see on ka nagu keset ei midagi põhimõtteliselt nagu linna ääres on ju. Kõnnivad siin ringi, vahepeal jooksevad üle tänava ja siukseid punte on räigelt palju. Siin Torvehas nagu reme palju, aga see on nii äge. Ma ei tea, ma arvan, et isegi ei kuulu kellelegi, need lihtsalt nagu on. Siis meil on siin kõrval kohe mingi siuke pargikene, see on siuke lambisem park. On ägedamaid parke ka siin, aga siukene park. Veel üks pargi osa, muidugi palmipuud absoluutselt igal pool ja siit läheb tegelikult ka vesi. Ma ei teagi täpselt, ta vist läheb merre. Igatahes siin ka kanad vahepeal ukerdavad puusastes. Siis selline väli minigolf on siin Hispaanias hästi populaarne. Meil on mitu tükki neid siin juba. Siia ma kindlasti on tulla, kui keegi meile siia Hispaaniasse külla tuleb. Siin on selline suur tee, mis läheb ka meie maja eest mööda. Aga meil väga müra ei ole, sest meil on kahekordsed aknad õnneks. Ja see läheb siit otse, sealt nurga tagant ka niimoodi piu. Kesklinna. Rääkides sellistest väikestest müügiputkadest, siis näiteks kõnnin siin suure tee ääres on ju. Mitmed poed on siin kinni, sest hooaeg ei ole, aga näiteks avatud on selline kinga pood, ongi Zapatos, Shoes ja siis see on Rebajas ehk siis allahindlused. Läksin sinna just sisse ja siis seal omanik tuli välja toidukarp käes. Ütlesin talle, et ma tulen hiljem tagasi siis, et las ta läheb sööb, kuigi ma täna ei tule hiljem, aga hispaanlaste jaoks hiljem võib tähendada ka homme, ülehomme või löölehomme, nii et vahet ei ole väga. Aga ma pööran siit peatänavalt nüüd kõrvale ja ma näitan teile natukene ka seda sadamavaadet, mis siin vastu vaatab. Meil on siin väga ilus, väga äge sadam. Siin on siis üks sadama osa, päris palju on praegu päevitajaid ka siin rannas. Ma ei tea, kuidas siin teisel pool on, see rand läheb tegelikult päris pikalt siin edasi ja siin ranna ääres on igasugused toidukohad. Päris populaarne, enamasti ma arvan praegu einastavad siin turistid, aga kusjuures ma ei olegi näinud, et nii lähedal sinna läksid need igasugused paadikesed. Tavaliselt nad kõik pargivad seal. Nii mõnus ikka. Ja nüüd ma võtan esimest korda paljajalu siin rannal. Piisavalt soe, et seda teha. Nii mõnus. Nii mõnus. Meres veel ujumas ei ole käinud, sest kogu aeg on siuke veits külmem õhk, mis tuleb nagu mere pealt peale. Et see nagu külmem tuul, et isegi kui ütleme majade vahel päikse käes on väga mõnus soe, siis ma merre ikka nagu ei kipu, et siin käega katsun seda mered on siukene nagu suht soe siin nagu kalda pool, aga ma arvan, et seal seespool on siuke ikkagi 13-14 kraadi, et nii väga hullult ei kipu sinna. No ütleme nii, et päris peenike liiv on siin, et jalgute küljes seda väga naljalt lahti ei saa, ma päris pikalt siin pühkisin praegu, aga väga hästi ära ei saanud. Hullik probleemid on ju, väga suure probleemi, ma ei saa liiv ära oma talla alt. Nali. Mis on Hispaanias väga tavaline, et lihtsalt isetakse oma mööbel välja prügikasti kõrvale. Seegi täitsa korralik nagu näha ja võta endale, kui tahad. Eile siin meal preppisin ka. Hakkasin täna siis teile kalorid lugema. Siin on mul 4 toidukorda. Ühte ma hetkel seal just söön. Ja siis on mul siin veel 3 ninja kriimi ootamas. Ja kui üks tiheks saab, siis teen kohe uue põhja peale, et kogu aeg oleks jäts valmis. Valgu jättis siis. Ja täitsa hea toit tuli. Pesamata nüüd praegu, aga täitsa hea toit tuli. Esimest korda tegin niimoodi, et lihtsalt hakkisin siia alla brokkoli. Ei keetnud mitte midagi. Brokkoli keetsin, mis keetsin? Praadisin kanafileed ja siis feta juustu blenderdasin koos küüslaugu ja valgu jogurtiga ära. Ja panin siia veel punast sibulat ja nagu täiega hea ja täiega valgu rohke. Siis meil kastid saavad nüüd rõdul käia, kuna neil on see võrk on ju. Siis nad on täiega happy'd selle üle, täiega mängivad kogu aeg just praegu, aga täiega tatsasid siin ringi. Nüüd kui ma filmin, siis nad just ei ole, aga Sydney on seal all. Jahib Britnit, Britni on siin, ootab rinnakut.
Siis me ostsime neile sellise kraapimiskera, kus on tutt otsas. Alguses see oli lihtsalt maas, niimoodi, et nagu see oli maas. Aga siis me mõtlesime, palju ägedam, kui see on siin peal. Nii et nüüd nad käivad siin. Eriti Sydney käib niimoodi, et ta hüppab nagu sinna täitsa peale. Ups! No nii, mängivad edasi. Niimoodi, et hüppab siia peale ja siis kraabib siin igatipidi. Iga ilmakaare pealt kraabib ära. Siis on meil siin näiteks muru, mis Kaspar siin suure hoole ja armastusega kasvatas neile ise. Ossime neile terakesi ja kasvatasime. Ja nüüd see on siin. Söövad seda ilusti kõvasti. Ja ma ei tea, ega midagi rohkemat tehagi. Näe juba tagasi. Mäng käib. Sidi, tule ka! Vahepeal nad tiirutavad niimoodi, et meil on sealt aken lahti, siis meil on siit uks lahti, siis nad teevad niimoodi tiire toast ja uuest. Tulime siuksesse poodi nagu Teddy. Ja mul on väga kübarat vaja. Nagu väga. Sest muidu tuleb päikse piista. See isegi sobib tegelikult. Ma proovin veel. Kübar on reaalselt 4 euri ainult. Siis on selline. Reaalselt 4 euri. Ma lasen Kasparil otsustada. Vaatame, kus ta on. Kaspar. Siuke. 4 euri. Ongi ilus või? Jah, küll. Küll täitsa küll. Või siis musta lindiga. On või? Valge on ka olemas. Aga võtame selle teise siis kirju. Nii, ma otsustasin, et ma tahan, et see vlog oleks siin rohkem selline jutustav vlog, sest ma olen aru saanud, et nii paljudel on lihtsalt nii palju küsimusi kogu selle meie elu kohta siin. Ja nagu ma ütlesin ka, siis tegelikult ma filmisin erandi Q&A video ka, aga mul lihtsalt meeldinud see, nii et ma mõtlesin, et ma panen lihtsalt siia vlogi sisse selle Q&A. Ja enamus küsimused korduvad, nii et kui ma täpselt sinu küsimusele ei vasta, siis ilmselt olen ma ka selle vlogi jooksul siin jõudnud juba sellele küsimusele kuidagi moodi vastata, sest tegelikult ma olen päris palju siin juba jutustanud, või siis on lihtsalt keegi teine seda küsinud, või siis on ka teine variant, et ma lihtsalt ei taha vastata. On sellised küsimusi, mis on minu jaoks natukene liiga isiklikud, et väga fine on igasugust asju küsida, aga kõigele ei pea vastama. Nii lihtsalt on, mingid asjad on privaatsed, mingid asjad on mõeldud ainult sulle. Ma hea meelega jagan teiega oma elu, aga ma ei pea jagama absoluutselt kõike. Hästi palju küsimusi tuli tegelikult minu Eestis käimise kohta, mis on täiesti arusaadav. Ma vastan siin korraga ära kõigile küsimustele. Et esiteks, miks ma käingi töö pärast, et nagu ma rääkisin ka vist eelmises vlogis, siis algselt meil seda plaani ei olnud, et ma hakkan siin Eestis käima selle, kui me Hispaanias oleme, aga toimusid plaanide muudatused ja ma ütlen, et läkski kõik nii, nagu minema pidi ja mul on hea meel, et ma käin ikkagist korra kuus Eestis, et filmin seal sisu ja ma tean, et asi on meie kontrolli all. Ma tean, et me saame sellise tulemuse, sellise kvaliteedi, nagu me tahame sellelt sisult. Ja minu jaoks on mega fine käia. Küsiti ka, et kas see tasub ennast ära. No loomulikult see tasub ennast ära, et ma ei käiks muidu. Ja ma ei tea, kõige raskem võib-olla selle juures on see, et kui ma tagasi jõuan tavaliselt sealt Eestist, siis ma olen siuke 3-4 päeva nagu täiesti kutu endaga, ehk siis täiesti läbi, et ma ikkagi taastun sellest, ma annan nii palju sellel ajal, kui ma olen Eestis kuidagi ära, ärkveloleku ajast ma olen põhimõtteliselt kogu aeg nagu suhtlen kellegiga, mis mulle kõik räigelt meeldib, selles suhtes ärge saage must valesti aru, mulle nagu täiega meeldib, aga ükskõik kui ekstravertne ma ka ei oleks, ükskõik kui palju mulle mu tööga ei meeldiks, siis ikkagi üks hetk on see limiit saab täiega täis ja siis mõned päevad taastun siin ja siis on jälle energia tagasi ja tuhin tagasi ja kõik. Et ja mulle meeldib väga Eestis käia. Ma saan oma peresõpru näha, see on nagu väga suur lisaboonus, aga kõige olulisem on ikkagi see, et
meie sotsiaalmeedia agentuuri asjad on kõik kontrolli all ja nii ongi. Ja tegelikult küsiti ka, et mis tööd me siis teeme ja töö on meil siis see, et meil on oma sotsiaalmeedia agentuur, me haldame erinevate ettevõtete sotsiaalmeedia kontosi, me loome sinna sisu, loome strateegia, suhtleme nende klientidega, postitame, monteerime, me teeme nagu kõik ise, filmime. Et võtame nii-öelda ettevõtetelt kogu selle sotsiaalmeediaga kaasneva probleemi siis olnud ära, et siuke paar klienti võib-olla jõuaks veel võtta, aga väga palju enam ei jõuaks, nii et kui sa oled huvitatud, siis sa võid mulle kirjutada, kui sa oled huvitatud kvaliteetsest sotsiaalmeedia haldusest. Vot. Nii et siis tööga on nüüd ühel pool Eestis käimisega, et ma rohkem nendele küsimustele hetkel ei vasta. Kui kauaks te sinna jääte, on küsimus. Ausalt öeldes ma ei kujuta ette ka. Meil ei olnud algselt mingisugust plaani ja meil ei ole ka praegu mingit plaani. Vaatame lihtsalt, kuidas asjad lähevad. Kas poes turul ökopuuvilju, juurvilju müüakse piisavalt ja kuidas hinnad? Ausalt öeldes ma ei oskagi sellele vastata. Turul me käisime just nüüd, me ostsime küll mingid ökoherneid, need olid sama hinnaga nagu tavaherned. Üldse seal müüdi mingid ökoasju hästi palju selles letis, mis tundusid suht sama hinnaga nagu tavaasjad. Ja valik oli nagu päris hea, aga niimoodi mingi ökopoodides väga käinud ei ole või ma ei tea, poes ma ei vaata ka väga ökoasju, et me ei ole nagu jah, kuidagi seda suunda läinud, kuigi isegi võib-olla võiks. Nii et jah, ma ei oska sellele mingit adekvaatset vastust anda. Kas seinad kostuvad väga läbi korteris, hotellis, nagu öeldakse? No Hispaanias me oleme nüüd siin olnud 2 Airbnb's ja nüüd on siis see meie korter, et ma ausalt öeldes nendes 2 esimeses Airbnb's ma ei ütleks, et me oleksime väga kuulnud läbi. Selles korteris siin meil ei ole kummalgi pool nagu kõrval elanikke, ehk siis ma ei tea. Ja siin korteris sees küll selles suhtes kostub päris hästi läbi, et kui magamistoas oled, siis ikkagi kuuled päris hästi, mis seal elutoas toimub. Ülemisi naabrid on üsnagi hästi kuulda, aga need muidugi karjuvad ka normaalselt, et ma ei tea, kes seal elavad, aga need ikka, ma ei tea, mingid peretülid seal on kogu aeg. Nii et siuke so-so, oleneb majast ilmselt. Nii, kui lihtne seal korterit leida on, millised on hinnavahemikud? Hinnavahemikud on täiesti seinast seina, täiega oleneb, mis piirkonnas sa oled. Hispaania on nagu nii suur. Ma ütlen, Malagas on väga kallid üürihinnad, nagu mega kallid. Ka Alicantes sees on kallid hinnad, Valencias on kallid hinnad, Barcelonas on kallid hinnad, siukes suurlinnades on päris kallid üürihinnad. Kui sa oled väiksemates kohtades, siis on juba odavamad, ikkagi oluliselt odavamalt võid saada. Nii et hinnavahemikke reaalselt ma ei oska sulle öelda. Kui sa oled sellest huvitatud, siis sa võid minna vaadata Idealista, selline koht, kuhu pannakse erinevaid üüripakkumisi üles, müügipakkumisi. Nii et ma soovitan sul sinna vaadata, mis piirkonnas sa oled ise huvitatud, millist kvarterit sa üldse soovid, mitmetoalist, et see on nii seinast seina lihtsalt. Et sa võid kuskil maapiirkonnas saada ka paarisaja euroga üürikorteri, mis on nagu väga ilus ja väga korralik korter, aga selles suhtes sa võid sama laadse korteri, aga Barcelonas saada 1000 euroga, et räigelt oleneb. Ja kui lihtne on leida, no oleneb, mis ajal sa siia tuled, kas sa tuled siin tipphooajal või sa tuled siin hooajaväliselt. Meil olime täiesti hooajaväliselt, aga meil ei olnud ka otseselt lihtne leida, aga meil ei olnud ka raske. Samas me tegelesime sellega nagu kogu aeg, kui me siia Torreviejasse jõudsime, et tegime Facebooki hästi palju erinevatesse gruppidesse postitusi, mida ma väga soovitan teha. Tänu sellele me selle korteriga leidsime. Idealistas hoidsin kogu aeg silma peal. Idealistas on väga raske välismaalasena kuidagi pääseda sinna valitute sekka, et meid ei kutsutud mitte ühtegi korterit näiteks vaatama, millega Idealistas ühendust otsime. Aga ja, ma arvan, see on täiega joppamise küsimus ka. Ehk siis ei ole lihtne, aga ei ole ka raske. Nii, elamiskulude võrdlus Eesti versus Hispaania. No, ma ütleks, et võib-olla elamiskulude mõttes meil hetkel tuleb, kui üür, toit, kõik kokkuvõte tuleb suhteliselt sama, nagu meil oli Eestis, aga meil Eestis oli ka päris odav üürikorter. Arvestades see oli selline uus korter ja kõik, et
jah, kokkuvõttes tuleb suht sama isegi praegu, aga kindlasti toidupoodides on hinnad odavamad, kütus on odavam, üürihinnad suht sama hetkel nagu Tallinnas on siin Torreviejas. Mis veel, kommunaalid on kindlasti odavamad, vot see on küll, et Eestis meil olid talveperioodil, ütleme sama kuu aasta tagasi oli meil süke 230 eurot umbes kommunaalid ja praegu meil olid 90 eurot nagu kõik elekter, vesi, kõik asjad kokku. Et selles suhtes see on küll odavam ja meil oli suht kogu aeg, kui me siia tulime esimene kuu, meil oli konditsioneeris oli see soe õhku puhus, sest et suhteliselt jahe oli alguses toas, et meil seda päikest ka väga tuppa ei paista, ehk siis päike nagu ei küta, me pidime nagu ise kütma. Et jah, see on kindlasti nagu oluliselt odavam. Miks just Torrevieja küsiti ka hästi palju. Tead, see tuli hästi lampi, et täiesti nagu see on tegelikult nagu see oli lihtsalt niimoodi, et ma vaatasime seda Eluga Hispaaniasse saadet ja siis ma kuulsin seal nagu see Veronika oleks öelnud, et tore, ma kuulsin mingi torre punkt, et sinna lähevad hästi palju eestlased. Ta ütles minust Torre Molinosse lähevad, aga mina kuulsin mingi Torre, mul jäi see meelde, siis ma panin Google'isse mingi Torre City Spain ja siis mul tuli Torrevieja sealt välja ja siis kuidagi see Torrevieja nagu jäigi ja ma vaatasin ka siin, et ümberringi siin Alicante lennujaama 40 minutit, tundub, et siin nagu Torreviejas teha on palju, see on mere ääres on ju, et jah, ja siis lihtsalt tulimegi siia täiesti suht pimese valik tegelikult, et Google Mapsiga käisime ka Eestis olles siin Torreviejas ringi, aga ma ütlen, et Google Mapsis see on mitte midagi aru, mis siin on päriselt ka. Google Mapsis on nii, et sa vaatad, et kõik asjad on suletud, siin ei ole väga mitte midagi teha. Mul on hea meel, et me ei takerdunud selle külge, mida me Google Mapsist nägime, sest tõesti nagu sealt tundus suht igav siin. Et jah, siin koha peal tegelikult on siin ikka väga palju teha ja väga ilus on siin, tõesti väga mõnus, väga ilus, meile täiega meeldib siin, et Alicante on ju siit ka 40 mintsi sõita on ju, et kui siin Torreviejas igav hakkab, lähed Alicantesse, lähed Murciasse, Murcia on ka mingi 40 või 50 minutit, Cartagena on siit 35 minutit vist, veel erinevaid linnasid, selles suhtes nagu lihtsalt mine ja avasta. Järgmisena ma tahakski minna tegelikult, meie ei ole mägedes ei ela, et siin Torrevieja nagu see on siuke suht laugepind siin, aga me näeme mägesi siin kaugel või noh, seal üldse kaugel, see on mingi 25 minutit sõita äkki, et järgmisena ma tahakski täiega minna mingitesse mägedesse matkama. Ma tegelikult juba eile vaatasin järgi, kuhu võiks minna. Nii et see võiks olla järgmine koht, kuhu minna. Nii, kust tuli mõte Hispaaniasse kolida? Suht lampi tegelikult, et me olime siin 2023 aasta detsembris reisil. Kaspar Õde peatus siin paar kuud oma perega ja siis me tulime neile külla siia ja siis lihtsalt restoranis oli siuke tunne, nagu istusime maas Kaspariga Lihtsalt mul siuke tunne, me mingi aeg elame siin. Et siuke kunagi ma ei olnud mõelnud sellele, et võiks kuskil välismaal elada. Kuigi tegelikult üks ennustaja kunagi ennustas, et mingi aeg elame välismaal mitu aastat tagasi juba ütles mulle seda. Kasparil ütles ka. Ja siis ma olin mingi, ei, kindlalt mitte. Aga näed, siin me oleme. Ja ma ei tea, kuidagi hea vibes on siin. Nii, mis rahvusest välismaalased seal elavad? Igasugusest rahvusest tõesti nagu siin täiesti seinasse. Britte on siin päris palju. Ma täna näiteks kuulsin soome keelt jõusaalis. Olen kuulnud väga palju saksa keelt. Belglasi on siin. Siis on isegi aafriklasi on siin päris palju. Või noh, meie Torreviejas tegelikult ei ole aafriklasi. Cartagenas käisime korra, siis seal nägime päris palju aafriklasi. Et täiesti nagu eri rahvusest. Ei ole mingit neid on nüüd täiega siin, et väga palju erinevaid. Kas üldiselt elukeskkond tundub turvaline? Tundub küll ja kas soovitate Torreviejasse kolida või pigem ei? Ma soovitan küll ja et oleneb muidugi, mis sulle endale meeldib, mida sa otsid, aga ma ei tea, ma ütleks, et siin tegelikult on kõik olemas, siin lähedal on kõik olemas, siin on selles mõttes üürihinnad on väga mõistlikud, arvestades, mis on mingi Malagas ja Barcelonaseni, et pigem ja nii 1-10 palli süsteemis, kui rahul te selle eluga olete.
10. Kas kohalik politsei Eesti numbrimärkide pärast maha ei võta, ei hakata suruma, et vaja Hispaanias arvele võtta? Ei ole ausalt kordagi kõrvale võetud. Kus sa videoid monteerid? CapCutis. Kas plaanite pigem Hispaaniat avastada või paiksed olla? Kindlasti käime siin ümbruses palju ringi, aga niimoodi täitsa elame siin Torreviejas. Kuidas sul nii pikad ripsmed on? Esiteks geenid ja teiseks Glam-Upperi ripsmedus. Kust te hispaania keelt õppisite? Me õpime juba üle aasta ja Duolingos. Ta on väga hea, väga soovitan. Kas Hispaanias on söök kallim või praktiliselt samad hinnad? Pigem odavamad hinnad. Muidugi oleneb asjast. Näiteks, ma ei tea, mingi kodujuust. Väiksem tops maksab. Tegelikult isegi võib-olla nüüd on juba suht sama. Suht sama tegelikult, jah, kodujuust isegi, aga muidu on pigem odavamad. Nii, kas kassid söövad kassitoite, mis Hispaanias on või on seal ka samad söögid, mis Eestis on? Me tegelikult võtsime Eestist neile kaasa kõik, mis neil oli. Et kõik rõbuskid, konservid, et hetkel nad söövad lihtsalt seda ja kui see otsa saab, siis tuleb siit koha pealt midagi vaadata. Kui poleks Hispaaniasse tulnud, siis mis riiki oleks läinud? Ausalt ma ei teagi, see Hispaania oli kohe nagu nii kindel mõte, et ma ei oskagi ausalt vastata sellele praegu. Siis küsiti ka, kuidas meil läheb. Meil läheb väga hästi, väga mõnusalt. Rohkem vist küsimusi ei olnudki. Vähemalt ma tean, et täna küll küsiti mingeid uusi küsimusi, aga minu arust need suhteliselt kõik kordusid ja said vastuseid. Mul oli üks story time ka tegelikult teile rääkida. Meil esmaspäev, täna neljapäev on ju. Meil esmaspäeval juhtus selline väga põnev olukord siin. Ma tegin sellest Instasse, TikToki ja postituse ka, aga põhimõtteliselt mina läksin siis õue, et poodi minna hommikul. Ja me oleme kogu aeg parkinud oma maja ette auto. Meie korteriomanik ütles, et sinna võib parkida, kõik teised ka seal kogu aeg pargivad. Ja läksin siis esmaspäeva hommikul välja, vaatan autot ei ole nagu, saate aru või? Esimene mõte oli mul, et see on varastatud. Äratasin kohe Kasperi üles, mingi saad aru, meie auto varastati ära, tuli mingi mida. Helistasime kohe politseisse, et äkki meie auto lihtsalt ära viidud, mis tundus mulle täiesti ebatõenäoline, sest ma arvasin, me pargime õiges kohas on ju. Ja siis tuli välja tõesti, et meie auto oli lihtsalt puksiiriga ära viidud ja lõppkokkuvõttes räme šokk, ma juba jõudsin nutta, aga see oli viidud siia Torreviejas õnneks ühte kohta, kuhu viieksegi autosi, kui on valesti pargitud ja maksime siis oma auto tagasisaamisest 100 euri. Ja mis oli siis valesti oli see, et me elame ju ranna ääres on ju, ja siis nagu see, kus me parkisime, siis sealt ei saanud see rannakoristus ligi rannakoristusauto rannajoonele, ehk siis jah, see oligi valesti. Et seal mingit märki selles suhtes ei ole, mingit kollast joont, mitte midagi ei ole. Et lihtsalt see on nagu midagi, mida sa pead teadma. Vot, haksime 100 euri selle eest, nüüd teame. Aga mul vist praegu rohkem ei olegi midagi rääkida. Igatahes ma näen, et teil on mega suur huvi selle Hispaania elu kohta siin ja ma üritan kajastada seda nii palju kui vähegi võimalik. Ja minul annab nii palju motivatsiooni juurde see, et vaatamisi on nii palju nendel YouTube videotel, like'ed nii palju, subscriberid tuleb täiega juurde. Nii et mega tänud teile, kes te elate kaasa, kes te vaatate neid videoid, kes te like'ite, kes te kommenteerite. Nii äge, reaalselt nii äge. Nii et kui sa ei ole veel subscribe'inud mu YouTube kanalit, siis subscribe'i seda, jälgi mind ja Kasparit Instas, TikTokis, me postitame sinna põhimõtteliselt igapäevaselt mingit contenti, mida siin YouTube'is ei näe, seal näed reaalajas kõike, mis toimub. Like seda videot, kui sulle see meeldis, sa võid anda mulle teada, mis videoid sa veel sooviksid näha siin YouTube'i kanalil seoses selle Hispaania eluga siin. Ja kui sul on mingisuguseid ägedaid koostööideid, näiteks ma käin ju korra kuus Eestis, ka aprilli keskel ma tulen Eestisse, siis kirjuta mulle ja vaatame, äkki saame mingi ägeda koostöö teha. Ma olen väga avatud sellele ja tänud, et kaasa elate. Täiega äge, tore, et elate niimoodi kaasa. Vot. Aga siis näeme jälle järgmises videos. Tänks, et vaatasid. Tšau!